Jotto naitongnai bayapsongno lamsogo, haino hai tinini current affairs session o. O current affairs rok boro nangnai hinkhe bwskango phai tongnai Tripura ni jotto competitive exam tei central ni exam rogo bo nangnai. Tei o current affairs session ni PDF bo free rwjago, monthly PDF. O mas ni hinkhe October ni 1 tarikh o rwjaknai chini Telegram channel o. Norok free no download khainai mannai PDF. Kunu rang nangya. Aboni bagwi norok Telegram apps o habwi Athukri Career hinwi search khaiwi chini Telegram channel no join khai mano. Tei lai thangjak manrokni bo already PDF rwjak tongo. Norok aro habwi free PDF download khainai mano. Tini session chenglainani swkang joto bayapsongno kisa koijao. Tini no chini channel ni video no puila nugwi tong hwnkhe kisa bell icon sini subscribe khai rwdi tei like share bo khai rwdi. Tini ni first question wngkha 31 number, chini last session jora wngkha 30 number. Government of India has announced to change the name of Rajpath as. Government of India announce khai rwkha Rajpath, Delhi ni Rajpath ni mung swlainani bagwi. Abo tabuk tamo mung rwjaknai hinkhe, omoni right answer wngkha Kartavya Path. A Rajpath ni mung tabuk Kartavya Path wngwi thangnai tabuk. Next question. Ayurveda company Dabur India Limited has appointed which actor as the new brand ambassador of its toothpaste brand Dabur Red Paste? Ayurveda company Dabur India Limited India ni khoroksa actor no appoint khaikha kwtal brand ambassador hisabe toothpaste brand Dabur Red Paste ni bagwi. Omo sabono khlaijak hwnkhe omoni right answer wngkha A, Amitabh Bachchan no. Next question. Which state or UT to host first ever mountain bicycle World Cup? India ni bo state eba khe Union Territory host khainani thangwi tongo first time mountain bicycle World Cup. Omo bo jaga wngnai hinkhe omoni right answer wngkha A, Ladakh o wngnai, Ladakh o khlaijaknai omo. Next question. Indian Army Chief Manoj Pandey has been conferred with the honorary rank of Army General by which country? Indian Army ni Chief Manoj Pandey no honorary rank rwjakha kaisa country ni Army General bai. Omo bo country ni Army General bai rwjakha hinkhe omoni right answer wngkha B, Nepal ni. Next question. India's first night sky sanctuary will be opened in which state or UT? India ni first night sky sanctuary open khlaijaknai, khulokjaknai, abo bo state o hinwi swngo. Omoni right answer wngkha B, Ladakh o. Omono dark sky sanctuary bo hinjago. Omo tamo hinkhe naidi, chwng video rok, TV rogo nugwi mankha na, hor rogo athukri rok kwbangma khe galaxy rok nugwi manmani, nokhao naithok naithok khe. Abo hai sanctuary khuloknai India o first time, India o kaisa phano kwrwi khe omo. Hinkhe tabuk simi Ladakh o je thanai rok Ladakh o nugwi mannai omo. Omo o 2022 ni last rogo inaugurate khaijaknai. Next question. Which states Nilambur and Thrissur have been included in the UNESCO Global Network of Learning Cities? Bo state ni kainwi jagani mung rwjak oro Nilambur bai Thrissur. Omo include khaijak hinwi sao bo jaga UNESCO Global Network of Learning City ni bisingo. O kainwi jaga bo state o kwlai hinkhe omoni right answer wngkha Kerala. Kerala ni kainwi jagani mung Nilambur and Thrissur. O kwnwi jagano dajakha UNESCO Global Network of Learning Cities o. Next question. Subroto Cup 2022 football tournament begins in. Subroto Cup 2022 ni football tournament chengjakha bo state o hinwi swngo oro, omoni right answer wngkha A, New Delhi o chengjakha. Tei muitu narwkdi o Subroto Cup tamo khelani related hinwi swngwi phano mano exam rogo. Omo hwnkhe football ni. Next question. Suresh Raina announced retirement from which form of cricket? Suresh Raina announce khaikha retirement. Oro question hwnkhe bo cricket ni bo form ni retirement nakha hinwi swngo oro. Means cricket ni to kaitham form tongo, T20, one day tai test. A kaitham ni bisingo bomoni retirement nakha hinwi swngo. Omoni right answer wngkha D, all of the above. O kaithamni no bo retirement nahakha. Tei international to bo Dhoni bai baksa no retirement nahajak. Tabuk khe bo domestic means national ni cricket rok bo thwngliya tei. Next question. Which state has been set up country's first bio villages recognized by an international group. Bo state India ni first bio village wngnai hinwi swngo. Omni right answer wngkha A, Tripura. Tripura ni bo jaga hwnkhe omo Bishalgarh phasing Daspara hinmani ah jaga o. Norok net rogo bo search khainai mano details khe. Next question. National Hindi Day observed every year on which day? National Hindi Day bosor protino bo dino palaijak hinwi swngo oro. Omni right answer wngkha D, 14 September o, means tini no kwlaio omo. But muitu narwkdi Hindi Day kainwi tongo, kaisa international, kaisa national. International hinkhe buphuru muitu narwkdi abo bo, abo hinkhe 10 January o, je oro option A tongmani muitu narwkdi, abo hinkhe International Hindi Day, je 14 September ni hinkhe National Hindi Day. Aswk wngkha tinini current affair session. Joto bayap songno belai kheno hambai khalogwi nai tongmani bagwi. Omo hai teibo current affairs ni video rok bwskango phai tongnai competitive exam rokni bagwi chini channel bai kwrwngwi tongdi. Kisa bell icon sini subscribe khai rwdi tai like share bo khai rwdi.